Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, ara d-nawi ass-akini, wass n 31 meɣres 2022, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen, akken ad d-nawi yiwet tḥawact wass-akini lexmis n isallen ladɣa n waddal, icudden ama ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ama ar terbaɛt taɣelnawt, ladɣa la FAF, la FAF anda ad d-nebdu ahat yes s Cemseddin Ɛmara, aselway n la FAF, yettaxren deg umkan-is s ddaw la pression i d-yellan imi tilimini terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, tilimini d netta i ixellṣen, en attendant ma ad xellṣen wiyiḍ neɣ xaṭi, xaṭer lexsara-yakini diɣenni, nezmer ad d-nini mačči n le président n la FAF, yeɛni lḥaqiqa, xas netta, ɛla kulli ḥal, d netta i d imḍebber amezwaru, i tikkelt tamezwarut imi ahat i d-teḍra temsalt akka am takini, zik d les fusibles akken qqaren i yettsuṭin, netta taggara d netta i yettaxren akka i tettwalim ar deffir-i, d waki d Cemseddin Ɛmara, donc yedémissionné, mbeɛd imi tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ur terbiḥ ara, ur tɛedda ara ɣer la Coupe du Monde du Qatar, di Qatar ara d-tili la Coupe du Monde, donc ur iɛedda ara. Yewwi-d awal, yiwet la conférence de presse, yenna-d ṛṛay-is, u diɣenni iwelleh-d ɛla ḥsab-is akken yettwali, yenna-ak mačči ur ilaq ara ad tuɣal c'est une catastrophe nationale, temsalt-akini ur tekkalifyi ara, ur tekkalifyi ara tarbaɛt taɣelnawt, mačči ur tfuk ara ddunit, i yebɣa ad t-id-yini, nekkni neqqar-it akka s teqbaylit, ur tfuk ara ddunit, ur tekkalifyi ara, mačči ḥaca nettat ur yekkalifyin ara, c'est vrai. Yenna-d diɣenni aṭas i s-yeqqaren ɣef les coulisses, les coulisses, yenna-yas ma yella les coulisses ilaq, yesmeɛna-d ma yella les coulisses ilaq ad tefkeḍ ayen at la corruption, ad tkecmeḍ di la corruption, yenna-yak ayenni netta ur s-yezmir ara. Donc yenna-d kra n wawalen yesɛan lmizan d lɛali, yenna-d ayen nniḍen akkit kul yiwen, voilà, ad yetbeɛ abrid-is, netta ijbed iman-is tura ɣef uqerruy n la FAF, bien sûr, d Mohamed Maouche, d netta i d le vice-président n la FAF, d netta ara yeṭṭfen akkagi alamma tɛawed-d une assemblée générale élective anda ad d-ssufɣen aselway ajdid n la FAF. Mais en attendant, tarbaɛt taɣelnawt ur tɛedda ara, aṭas n wawal i yellan, aṭas n lhedra i yellan sya u sya, anda qqaren tezmer imahat tmurt n Lezzayer ad tessiweḍ ad d-tawi, ad tettwaɛawed temlilit gar terbaɛt taɣelnawt akked Lkamerun. Meɛna wid yettmeyyizen nnan-ak ayakini ur yezmir ara ad d-yili, axaṭer il faut une preuve matérielle, mačči d lhedra kan, neɣ ad tessupsuniḍ yiwen yekcem i la corruption, l'arbitre neɣ kac ḥaǧa, ilaq ad tili une preuve matérielle. Nettwali kra ttawin-d akka awal, ataya, wihina yefka-yas 100 000 euros, et cetera, et cetera. Mais wakini d lhedra kan, d ayen ur ttɛeddayen ara, axaṭer la FIFA nettat tettwali les règles amek i leḥḥunt, ur tezmir ara, c'est pas, llan widak i k-yennan xedmeɣ hashtag, et cetera, ɣef le site la FAF, bac akkenni, la FIFA, bac akkenni ad iɛiwed lmatch akkenni, tikini ur leḥḥunt ara, ur leḥḥunt ara ɣer la FIFA, donc yelha leɛqel d lmeɛqul di temsalt-akini. Donc tarbaɛt taɣelnawt nekkini icba-yi-d Rebbi ur d-ttekki ara i la Coupe du Monde, axaṭer texṣer, texṣer zdat Lkamerun, texṣer, terbeḥ-d di Lkamerun, dakini di tmurt-is texṣer, d aserreḥ i serrḥen iman-nsen yimyuraren n terbaɛt taɣelnawt, di dqiqa taneggarut serrḥen iman-nsen, nwan d ayen ɛeddan, taggara yeɣli-d fell-asen, axaṭer ṣḥab Lkamerun umnen armi d dqiqa taneggarut wwin-d iswi i s-iɛeddan. Tura, leḥwayeǧ nniḍen, amek i yettwali umfarag neɣ l'arbitre, amek i iwala tilufa, est-ce que imal ar lǧiha neɣ ur imal ara, ur nezmir ara, nekkini ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ, nekkini walaɣ, grosso modo, c'est correct. Ayen yeɛnan le VAR, d ṣṣeḥ, il aurait pu, yezmer ad yexẓer le VAR, mi diɣenni le VAR xeddmen-t i l'arbitre, d netta dima i yesɛan awal aneggaru, l'arbitre d netta i yesɛan awal aneggaru, ilaq diɣenni leqder. Dɣa Cemseddin Caraf Ddin Ɛmara yewwi-d awal ɣef l'arbitrage, yenna-yak nekkni tura tamurt n Lezzayer nettcukku akk deg les arbitres, ma imahat ad uɣalen les arbitres africains ad kerhen tamurt n Lezzayer ɣef yir lhedra i ttawin fell-as, ama d les médias, les réseaux sociaux, d wiyaḍ, yenna-yak ad nuɣal mbeɛd ad ɣ-sersen akkagi gar timura ur sen-iɛǧeb ara. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Ayen nniḍen, bien sûr, tura ad nwali l'évolution, ma yella ssawḍen ad fken les preuves bac akkenni tarbaɛt taɣelnawt ad taẓ, ad tɛiwed timlilit-akini, u diɣen ma tɛiwed-itt, rien n'est garanti belli ad terbeḥ. Et il faut pas oublier belli txesser-d di la CAN le premier tour. Donc, il y a quelque chose qui cloche di terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ilaq kul yiwen il faut assumer. Balak Belmadi ad iruḥ, balak ma yeqqim diɣenni, u ma yeqqim, u yekka-d ḥedd les compétitions, ur tt-yerbiḥ ara diɣen, d acu ara d-nini? C'est un vrai problème. Est-ce que c'est un risque diɣenni ma yeqqim, neɣ ilaq ad yeqqim d lɛali-t u xlaṣ? D lɛali-t, xas les compétitions ur yessaweḍ ara ad d-ibeggen la compétence-ines, en quelque sorte. Neɣ imahat ayen yexdem akk ixdem-it d lɛali-t, tura yessaweḍ ɣer la limite-ines, donc yezmer lḥal ilaq ad d-yili un sang neuf ɣef uqerruy n terbaɛt taɣelnawt. Donc d waki kan ara d-awiɣ ɣef wayakini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt. Donc ad d-nini bonne chance, on sait jamais, pourquoi pas. Même ma ɛawden le match, rien n'est garanti belli d tamurt n Lezzayer ara irebḥen, tezmer ad terbeḥ Lkamerun diɣenni une autre fois. Donc il faut faire très attention. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef le championnat akk ladɣa tarbaɛt n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK akked le championnat. Azekka ara d-tili temlilit gar la JSK akked l'USMA, dagi deg unnar umenzu n novembre, ɣef 6 n tmeddit, neɣ ɣef 6 n yiḍ, axaṭer tura 6 n tmeddit, d ṭṭlam, bien sûr. Donc les arbitres, ad d-ɛiwdeɣ ad d-iniɣ, d Ɛabid Caraf, d yiwen umfarag yettwassnen, yesɛan azal meqqren, Bulfelfel, Ben Ɛmira akked Ɛemrawi, d wikini ara d-yekkin azekka, ara yesselḥun timlilit-akini gar la JSK akked l'USMA. Gar isallen i d-yeffɣen ɣef temlilit-akini tamezwarut, tessufeɣ-d la JSK yiwen n wulɣu anda d-txebber les supporters belli imḍebbren n dakini n lwilaya, les autorités, semḥen ad kecmen 8000 les supporters bac ad ḥeḍren timlilit akini, u nnan diɣenni avec des mesures, un assouplissement des mesures d'entrée, c'est-à-dire ad sehlen akeččum bac ad yekcem. Llan kra qqaren-ak imahat ur cerrḍen ara bac akkenni yiwen ad yesɛu le pass sanitaire, c'est-à-dire ad yili vacciné, neɣ imahat uniquement les bavettes, ulac fell-as ma yekcem bla la bavette, l'essentiel ad yevacciné. Ur neẓri ara d acu, ur d-tessefhem ara la JSK exactement di le communiqué-ines d acu i d l'assouplissement akini, bac ad t-nefhem, est-ce que ad xedmen deux guichets neɣ trois guichets, ur neẓri ara, ilaq ad d-inin d acu assouplissement des mesures d'entrée en matière, par exemple, d'accès, de conditions d'accès sanitaire, neɣ quelque chose akka, ma d lebɣi ad t-id-sfehmen akkagi, donc ur t-id-nnan ara. Voilà, diɣenni d acu kan ara d-nernu di temlilit akini, teffeɣ-d la liste n yimyuraren i d-ikonvoki Ɛmara Swayeḥ, Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Ṭalaḥ, Dumbia, Suyad, Ben Zayed, Cixi, Geṭṭal, Buxencuc, Uqasi, Manṣuri, Lɛurfi, Ben Saḥa, Mwaki, Nayt Salem, Nezla, Watara akked Ɛurfi. Akka d-twalam, bien sûr, deg wayakini, ulac ismawen n Ben Sayeḥ Riḍa, le capitaine, axaṭer suspendu par la commission de discipline pour contestation. Ḥerrak Cemseddin, diɣenni netta suspendu, d sin yimyuraren i tuḥwaǧ la JSK. Malheureusement, ilaq, ayakini yeḍra-d, c'est un vrai problème. Les contestations, les réactions n les joueurs. D'ailleurs, yewwi-d awal Ɛmara Swayeḥ ɣef wayakini di la vidéo i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK di la chaîne-ines, anda i d-yenna les joueurs ilaq ad smitrizin iman-nsen, axaṭer la contestation, ha-t-ah, ad tezmer ad d-tawi d iɣeblan i terbaɛt-nsen, imi, voilà, donc, suspendu, finalement, l'arbitre yesɛedda ṛṛay-is, contesti neɣ ur tcontestiḍ, d lexṭiya kan ara d-tawiḍ, akka i sen-teḍra i Cemseddin Ḥerrag akked Riḍa Ben Sayeḥ, u yerna ad xellṣen 3 imelyan n lexṭiya, voilà. Yenna-d dɣa Ɛmara Swayeḥ, yenna-d, normalement ad nurar deg unnar-nneɣ, yenna-d ilaq ad nexẓer ɣef, ad ndafeɛ ɣef umkan lɛali di le classement, yenna-d ilaq ad tili une concentration, voilà, yenna-d i temliliyin akka am tikini, surtout avec les clubs algérois, tarbaɛt tuḥwaǧ une motivation u la pression diɣenni, la pression du public, trennu diɣenni i yimyuraren bac ad dafɛen mliḥ ɣef terbaɛt-nsen, bac ad rebḥen. Donc, ma bɣan ad qerben ar podium, ad qqimen, ad ilin di podium, c'est l'occasion ou jamais. La JSK ma terbeḥ azekka contre l'USMA, attan deg umkan wis sin. En attendant, bien sûr, le match en retard-ines nettat akked la JS Saoura. Donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini gar la JSK d l'USMA. Normalement, c'est un match bla ccek ad d-iɛeddi TV4, balak une autre télévision, balak TV6, en même temps TV4 s tmaziɣt, TV6 s taɛrabt, ur neẓri ara amek ara d-iɛeddi. Izmer lḥal ad d-yili wayakini. Donc, voilà, timliliyin ara d-yilin, bien sûr, azekka, ma nezmer ad d-nefk timliliyin ara d-yilin, tamezwarut, Cclef akked Biskra, CSC akked Paradou, Magra akked d Nnehd, Lmuludya Lezzayer akked l'Olympique Lemdeyya, la JSK akked l'USMA. Ass-akini, normalement, tella-d temlilit gar Relizane akked Celɣum Lɛid, sakin ttuɣ-tt, ur rriɣ ara ddehn-iw zgelli bac ad d-nawi le résultat-ines. Normalement d timlilit i d-yellan ɣef 3 n tmeddit. Tura, ad wen-id-fkeɣ résultat, bien sûr, Celɣum Lɛid i irebḥen deg unnar n Relizane, sin yiswiyen ɣer yiwen. Sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ Celɣum Lɛid di Relizane, deg unnar n Relizane. Ma d Rebbi akked Larebɛa, Muludya Wehran, la JS Ṣawra, Widad Tlemsan akked Sṭif, tikini, timliliyin-nsent niqal ad d-ilint ass-akini, taggara ttwawexxrent, donc reportées, ɛla ǧal tirebbuyaɛ-akini, CRB, JS Ṣawra akked l'Entente de Sétif, akken teẓram, ad urarent timliliyin les groupes, la Ligue des Champions akked la Coupe de la CAF pour la JS Ṣawra. Voilà d acu i isallen i d-ḥawceɣ ass, uqbel ad fakeɣ balak kan awal, ayen yessefraḥen d aṭṭan-nni le Covid i yetteddun ad yeḥbes complètement di tmurt-nneɣ. Gar yiḍelli d wass-a, ḥaca tesɛa yemdanen i yuḍnen le Covid-agi, donc neuf nouveaux cas, ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, d ayen yessefraḥen, iṣubb-d mliḥ le Covid, presque il est inexistant, akken qqaren di tmurt-nneɣ, i lweqt ideg timura n berra, ama Fransa, ama anda nniḍen, ttwali des chiffres ssexlaɛen. Diɣenni dɣa, imi iṣubb le Covid-akini, akken twalam, stade azekka ad serrḥen i 8000 les supporters ad kecmen ɣer unnar umenzu n novembre n Tizi Wezzu. Dɣa s iḍelli neɣ timliliyin n wass-akini diɣenni ad yili serrḥen ad kecmen maximum. Ad nernu kan diɣenni d akini di leǧwameɛ, leǧwameɛ niqal xeddmen, ttemferraqen, ur ttdakkalen ara bac ad ẓallen. Tura serrḥen ẓẓal akken wulfen di leǧwameɛ. Kullec yeqqel-d ɣer normal d akini ɣur-neɣ. Voilà. D wakini i d isallen n wass-akini i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ. Yeqqel-d ciṭuḥ ugeffur gar yiḍelli d wass-a. D ayen yessefraḥen, bien sûr, ad tsew tmurt, u diɣenni ad teḥyu tmurt, ncallah. Waki i d l'essentiel, les informations n wass-akini i wen-id-heggaɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk i ɣ-id-itebɛen, i d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt, llan wid i d-ixedmen dihna, Lɛerbi Kezwa, yenna-d azul, c'est dommage que vous ayez désactivé les commentaires. Ur désactiviɣ ara les commentaires, xaṭi, d acu, llan wid qui sont exclus les commentaires. Acuɣef? Ay axaṭer qqaren-d yir awal, widak-nni d abloki ten-blokiɣ, akka am Axe Amaziɣ akini, ẓriɣ ma twalam-d, yewwi-d yir awal, yekcem-d di le Top Chat, yewwi-d yir awal, nekkni yir awal ur yettɛedday ara, nebɣa lxedma-nneɣ ad teqqim propre. Wid yebɣan ad d-fken tiktiwin, xas ur nwufeq ara tiktiwin-nni, aql-aɣ dakini ad ɛeddint. Wid i d-yettawin yir awal, wid yettawin yir awal, il y a des sites, des pages Facebook, des chaînes, anda zemren ad ruḥen ad d-inin yir awal akken sen-yeɛǧeb. Nekkni ur nxeddem ara, ur nettik ara i tidak-nni. Voilà, ur nettik ara di temsal-nni. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.